nor jotona kaham kereng tongbaina ang segang samani adoi journal license phaikha hanai tini ang haina hai boni certificate so khareke norno phonong nayo sob sob license ni noijona license samani sob sob among khobjak aur bepakno tini ang norno abidi bisingte sana nayo ga harising poleno sing nalaine Obiram Deborma ni license mungkha Obiram Trader bini der license number angkha 2735330 ingkai dui nama tongo Molika Riang mi license mungkha Makali Trader bini der license number angkha 2735333 abongkha bini der license ni number di number tongo Zebit Dalong mi license mungkha Zebit Dalong Rubber Trader min dia license number angka 2735334 sai number tongo Debojit Deborma min license mungkha Nasing Brother Rubber Trader min license number angka 2735336 min license certificate angkai Kalpana Deborma ni license mungkha Kathar Rubber Trader abang angka bini besrani mung Kathar Deborma gebin besrani mung tei bo license karika Kathar Rubber Trader license ni number angka 2735340 6 number tongo Pintus Deborma bini license mungkha Ma Don Lakshmi Rubber Agency license mungkha the license number angka 2735341 ingkai 7 number tongo Michael Deborma bini license mungkha Marcus Thaiskang Trader bini der number angka 2735348 ingkai 8 number tongo Sekim Khan bini license mungkha Khan Rubber Enterprise bini der number angka 2735349 awak bini dealer number kelas 9 number tongo Baithang Deborma Baithang Rubber House D 2735332 bongkha yang mandai ni ingkai tini bai asungno jodino borok business khaithini license maintenance GSC maintenance company bai malna ria bai ang borno help khainai no jodin kebo business khainai musung tong hakai nora ang bai contact khaimano anora pro help khainai kai tini bagai asungno hambai